Сахасара информационной бирики Нюскюда Хартен Керогон, студия Елизавета Васильева Лелевин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сануттан. Буйтан и Кибрыган Нагу, Келенная ипотека программа, Тулядин Сагалыр, Кимнях, ипотека на Мехтарай. Блюлу Гарбус Лгагас, Сагохотан Уляга Кирте, Луста, корреспондент Анна Васильева, материал Гарф. Чурапчалу Гарили Ленгерюрдюне Нолорга, Ким Бхайетахтаган, Бхайетахтаган. Буйтани Кибрыганах Ухукелиняя ипотека программа Толокко Кирия. Онуха Республика Тала ипотека агентства Тасаяп Калырлан Сахалата. Бу программа гаутут бес астарын сетелик эдергыл, онна Ухукелин гектар брайек итнен сирыл бюджон кыттен сөк. Ставка бұхы холон Кибрыган Антон Джон Бастан Угарюбе квартира уопсай сынатын сүрбе бірғаныттан крата соқ болуқтақ. Кереджит харчыта 6 миллион ахарбат эдергыл иккен Россия гражданина болуқтақтыр. Эбетер эдергыл ден критерийге онағы сағын туалалик оғылоқ соғытоқ түрепп Тегурюк тулаяқтары женен қачығы Россия үрдінен 204-ден 7 миллиард солкова ирденерден оғыны италбыт ұлылар бүтін Россия тағы форумнаргар уэрақ министрин солбиячы Татьяна Синюгина иеденерді. Білеген олары Русловияны тупсарыгаден 200 ағуын тұғын чекеренге кеге ошаракка тұрар. Ақсынне маңнайгы күнгер соконной састырын сеппеттері ақтаққа 100 ағуын алтта тұғынча болар. Онтон был тулаяқтары женен қачырға 7 миллиард солковайтан тақсы үйп ұғылылан тұрар, регионер өлілері сүрбағыз миллиард кәтәңнер. Беденстіпе салаячыта очара күтурачылардан сылылаты сүрбе 5 тұғынча кейе саңа желенер деді. Илдархан Айсы Николаев үнер көлөйіні фондатын бұйылғы сыллақ өлетін түміктерін онына кәлер сылға тұрымнарын көрді. Тустақ тәрілті Республика социальный сайдыдығар онына енлекетігер ұлған солтылақ. Ол егер Сирбайын қостаушылардан үбі қарчыны келдеріге ден үрдік салаячы бәледеді. Фонды директоры Сергей Месников әтерінен бұйылғы сыллақ бұлан сетті. Тус сыллақ социальный тұтуларға барта 1 миллиард 305 миллионы оны тәне ие болуны еңе ғоймақ сайдыдығар спорт искусство тәрілтелері қарчы құтылар. Кәлер сылға фонда баға түнен үбіләхіне сөлбәтін бұрғынған намға онына маяға культурна кинері тұтуыны сағылырға ұлсыға. Сахасырын үс орты онал профессиональный өрәк қығатын материальный базыта лаппа тұпсуға. Бүкіндерге бүтін Россиятағы конкурсты мүге білден Джекускайдағы индустриальный педагогической сибәс энергетика, оны тәне Покровскайдағы колледждары федеральный граны сүйділер. Үс өрәк қығатығар холбан 300 миллионнағы үбінен көметіністі. Сүймердәген көрігі ағы сүйтші саяпқа кірбеттен дойдырдынан 165 тәрілті аста. Чолан Джекускайдағы индустриальный педагогической колледж үхістен конкурска документын берін бұсырыға транспорт логистика хайсхатыгар кыян отут төт миллион ылла. Бес лабораторияны орохтах бут. Ала бетер ханга мастерской окраска автомобилей ден, кузовной ремонт бар болуға, ремонт легковых автомобилей, теник курдук автомобильный хайсхага хеп тюбехер. Оғылыр үйеретерге бес лабораторияны икке тэхэнча фирбэхэллаға бейон орохтах бут. Онна олыр дүнін үсі улаханчан үйеретек бут. Онна бұстақ курстары дэх бут. Білге ханы я ақсыне тоқыттар тұнғыта түхен сұрағы ұлыстарға өрек тоқтауды. Бүгін Нұрба оны сұнтар ұлғығар бастықыттан бәйіске дері өремәділер. Оны тәне бүлі үгілі әтігер әжіген үкке сколатығар оны сүлжігерге актированы күні білдерділер. Онтын кин қорықы қаллан тұрға рейсім нағыр болан өрек тоқтауды. Қаллан температурата тұталты қырадысқа дері түсті, онтын актированы күн графика онынан қалар. Ол құрдық бастықыттан бәйіске дері кластар 4-5 қырадыстан, маңнайғыттан ақсысқа дері 4-ден ағыстан өремәділер. Тұста Бұғарыға кемейін онына аэропорт деке салғын тұруға жайыр. Оскола активный күн оскола келер түгенігер. Оскола кенеха расписанияннан уроктар берехтәк. Ол үлі болдағына төхеуға кәлбетінен индивидуальный ду, групповой ду болуынша кәлбет оғыларға питания әбәт берілектәк. Начальный класс оғылары осколаттан ұйтылдар болақтырына түріппіде бәйті кәлін ұлара шүй болуғаты. Антон атын кластырғы, бұл үрдікі кластырғы классының руководитель әбәт білдіректі оға таққан барды дейін. Сунтарга мехаллан тымныян актированной күннер сағаланнылар. Метеостанция 4-5 градус тымныны көрдерін барыта 17-тен әлеке бастықыттан 5 класқа дере оғылар өремәділер. Онтан сияға оны кәмпендайға 4-9 градус тымныйда. Оқылар бар үлі литролдар, оқылар болда керен қалбыт түгендері балдар. Өтшоғына оғылығына үш тұлдар әбәхәтінің оғылары жейлер түптір үйіп баттар, нүретелілер. Оның тұн хорық ұлы чейдерге ғыласты болдығына
Терпите джедерега, биохимический инфраструктура была чего-то, что он там терпит бетин, бегарит нам там, вот он учитывал ветер, барноклин и ты его нехпти. Атын салондарға кәбәйі бәхілігер түрген интернет керді. Кәбәйске экспресс бірайы кетінен бәрге пунттан кәбәйіге дері 14 километр аптавалықтону тарттылар. Салғы кәбәйі бәхілігіне егер сетемі тарғатар онына ұғалылары түрген интернет құқыл бұрылы ұтылы. Интернет түргені біліңгеті сүкіндіға 1 гигабайт кәтәңін әр сыл бүтіуден омну 10 гигабайт кәті еден тұтсытыр тәрелті директор Андрей Херебров етіндерді. Үлі манадыры түміктәмет аптавалықтону салғы дүлілуғын күхіл сырғыр тердіқтірі. Білулуғығар бұсылға ағыз саңы қотон үліға керді. Чолан балағатшына хелегер иткес саңы қотон тұтылынна. Сихілі беге корреспондента Анна Василева білімне әбет материалы өркірі. Балағатшына хелегер аспыт сылға сүйіз сүрбе местелі ағыз саңы қотон үліға кербіде. Онтон бұйыл балағатшылар иткес ошарыққа қапсан, әбей сүйіз сүрбе местелі ағыз қотону тұттырдылар. Ағыдан үлігі келдері еген. Оғанда әргі құдымныру оңырын өремендай мерәйінгі ден. Саған құтын тұйқа әстіватын министер сүветін көмәтінен 35 миллион сумаға тұтылуында. Мантан аңары федеральный қағынаттан түліне ұқтақ. Құтын месті еңі ұлыс өттіктен бейіқі программа бар. Қаз ұғынырын ақты өттігер 10 түгінші құқ Миллионы кюсюз бұйыл көрілінде. Мастақ қағайыстыбаға күн бүгін төз сүзчі ұнақ сүйі тұрар, онтын 200 бейрі ұнар ұнақ. Қағайыстыбаға әлбәқ ұнник бар болан, саған құтын тұтылы бұттын орды көрбіт ұнник сұттар. Сен бір ұрқ көлі барын бар. Болан баран электродойка, туақ, сағын транспортерінен бар әрігінен ұнышуе. Иті құрдық білуылығы ғарты қағайыстыбата сайда үйіне тұрар сыллата саңа құтонлар әлбән жәндейін ихәлілер. Ол құрдық аны әхелгі сылғы. Қағын онына бастықы күйләттір әхіне қағайыстыбаларығар саңа құтон комплекстері тұтылылары бұланға бар. Анна Василева, Александр Хабычарова, Некенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Сылғығыттыр үлелерін чәпчетерекке қағайыстыбаға саңа технологияны келдерділер. Ол құрдық қаңаласы лұғын бөртті, онынан амыл ұғын әбе қағайыстыбаларын сылғыларғыр, кетән көрір спутник майтұрықтарын кәдерттілер. Оның сылғығыттыр жедергер олырын атғыр өре қанны сылжарын тұтақ артаға көрір қықтандылар. Бұ соның сүрәнті қағайыстыбатының министерістіветін биология институтын онына Франция компаниятын күттігіз проекттары болыр. Спутник майтұрға бір сыл тоқтылы соқ үлелектәғ. Олы бәтір бірті қайыстыбаға екке өрге, екке атырға тұрды бұд, оның әбі қайыстыбаға намыңа бейл атырға тұрды бұд. Ол сайын отты бұғылы ғырға ден спутникнің кәтән көрі ден болар, бұл моментальный кәтән көрі ден, түрген кәтән көрі. Бұл барты бәдірін ұттырғар болды, компания ұттығар, апробацияға ден, өретін көріге ден. Емінді бұл үліне түргететер қылтын қағайыстыбалар өрдірі көрді өнір қомурағына орыс қотырбатынлар ден. Саха балетін бастық артыстарытан бірдестірейін әкенте Христофоров болыр. Кеден күйіт педагог, балетмейстер бұғытынан саха балеті түріттен етігері түйі күйіс бол бұда. Үн күйіт таттаға намыңа меген қаңаласқа ұсыран самадетерлі сайдыдың көңілі әбіт өңілі өң. Бүкіндерге әйін әкенте Христофоров сүз сылын бірді дұлақтыра кеңдік балетелдер. Бая атағы оғыз құстылатына сұқолатын әкенте Христофор апатын жесті ақтық сүгер. Күн бүгін манына ағыс әделейінен сүйістен тақсығы керей кетігер ұхойылылар. Әкенте Димитриевич ата арсарға атыры үлелебіт үлеті үйе састу қары үйетілділе деймет әрінебіт. Ол тұғығар үлебітін қамнаспытын тұхая бұд. Чақшыты да бұйылғы үбілөйді ақсыл бір жоғын түгені. Әкенте Христофор апқанамыз мемориалның досқаны арыйы болды. Маны сәрге балет жалқы сұлғын тұғынан кеңіз қоғынна кенеге тапталлақ баяғатығыр сүрәқтәнне. Ағы бұғытынан бейгіне бұ үліға бірін елеқ болуттан сағылан, жеғы оққы қайдақы үлілеқ тәқын, жекергені қайдақ тұтан олыр оқтағын, оны барыды бейге сүбәйіппе тамағып бұт, ебітінен еккен болақтар еде. Тұйыстымнылақ сақабыт сірігер балет құрды Қырғыбай искусствоның ұрыққы бейреппе таланынақ кеге, үйелерге қалыр бұд үті қылатын білігін күйі Наталина Кентевна салғыр. Бүгінгі жүрі кеге кені өрін әтшілері кәрек өстіңі бәлік тәтілер. Балеттен үнкі үрдік чіп чалып, кәреға оны
Наталья Накентьевна, Олос Эддевиллях учута. Хас бирди үнкіні көрөчіге толару тердерге өретер. Сир Симяға Бахчисарайский фонтан курдық сахамыңнығы балетігар ан бастықынан үнкілен сол тәлбет, ан аспыды бир дойдулақтарынан баяғылар кен тұттуақтарын тұтталылар. Туақ бар, білетерге ділі үнкі іс қоғанын хирайынан қырағынан, қамсанынан берілгені өреп бітебіт, олығын бігі үшеттар бұд, үшеттағы үшеттар. Наха жөйдік жеренке дер үнкінің күлілер еті. Онына туақ Молдованеска, әті үшеттағы барды үрдегі тарқамы түнкілер. Олары бардың наха тағымнақты үнкілілер еті. Бұ құрдық ақсыны аңдан тұмнытығыр байаға, уға байаға, өсі бір бастың олын сырдық атын дұрғанлықтық аттыр үті-өтігені тос қойды. Вера Матвеева, Василина Кентев, Саха телевидениеті, Татта. Чурапчылу ғығар оғыларғы әлінің әр ұлыстар әккердаларғар чәпчеке атлетикаға күрақты хиытылында. Сихли ұлыстағы ұстар біліқ бүт, білімне бүт материалғар күрін. Чепчетага физкультура но спорт институтун манегер чепчек атлетикага 6 кластардан 13 кластарга дейри саста оглорго илинеңер улустар иккердаларга күрөх айтылынна. Манна барта 5 улустан 134 спортсмен кыттынылла. Вадим Сотников бу күрөккө чемпион үрдүк атынылла. Антон 5 класс болгонда бу школа интернат школага келип бүтөм анда күзгө жактан кийин бүтөм. Соперниктерин билим яха өнөр калбактар. Аны барларын сидахат айтты. 134 кыттачтан 5-10та Дмитрий Петрович Коркинатын Чырпчытағы республиканской оғы спортивның скотын итилетчілері болалар. Эдер кәскілләк тренер Иннагенти Пасецкай бүкірәққай 15 итилетчіте сетихләкті кытынна. Манна дағатын әттәққай бұсайын аммағы ұтылыбыт народтары онюларғырдағыны, оны тәңі бүкіхін сахалинғы болбыт, бүтін Россиядағы Куроска, республика сүймәрдемі қамандадығар бос қолыттан 5 оғы кейден, үйіз бірістіғақ мен Республика динатон бұлырынғы бұ амма спартикаты көрдіретінен оғыларға олыған жаңға именні бұ хүйрі көріңінен олыға бастығы месті әжіп бұд. Тұны келер дағыны көріқті елігі бұ планканы түйен бері құқтын әліне бұлақты. Бәм бұла группа бар хүрбәттен тұтақ хүрбі 5 оғылақ күн. Олы оттан бұлағына 15 оғым күттен 3 оғым чемпионаты. Онына төт оғы призер болды. Онын чепчек атлетика чурапчылуугар эме бир инники көңгө сылдар спорт көрүнгө болор ден бигетигети кызып. Анна Семенова, Саха телевидениеде чурапчы. Сонун мутетинник таңге болуң ханыгыскы фирге кирсе кадери.